Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Taslama-nwen. Bɣiɣ ad sellmeɣ iḍ-agi ɣef wid i ixedmen sservis-nsen, yeɛni wid iḥefḍen lecɣel n lɛesker, iwakken ara heggin iman-nsen ad qatlen tmurt, lukan ad yili umenɣi. Yemken llan kra yid-wen deg ṣṣeḥra, anida yewɛer lḥal fell-awen imi tbeɛdem ɣef yidurar d wat ixxamen-nwen. Llan wiyaḍ deg temdinin n Lezzayer, ḥadret ad ken-iɣleb zzhu, ad txedmem ayen i ken-ihwan, alaxaṭer tbeɛdem ɣef wid i ken-issnen. Neɣ imken llan wiyaḍ yettilin ɛla berra n tmurt, gar medden ihedṛen tameslayt nniḍen, ur tefhimem ara. Txaqem cwiya. Ẓewret, Ṛebbi yebɣa ad ken-isseǧhed. Fiḥel anda tellam iḍ-agi, nekkni llan d takumpanit n lexbar n lxir, nettsellim fell-awen akk, ad ken-ibarek Ṛebbi. Lxatima, deg yiwet lǧiha, nella irkul deg umenɣi, ama d imɣaren, ama d ilemẓiyen, tilawin d irgazen, yeɛni amenɣi yellan gar lxir d ccer. Saɛa saɛa, ketben-aɣ ilemẓiyen, qqaren acḥal ay txeṣṣer ddunit i sen-d-izzin. Qqaren ulawen medden ččuren d ccer, ulac ṣṣeḥ merra. D tidet, akka i yella lḥal deg ddunit si lebda. Yeɛni, si lweqt mi Sidna Adem iɛuṣa Ṛebbi, armi d tura. Aseggas ɣer useggas, ittzad ccer, yerna deg tmurt, deg timura nniḍen, drus i yumnen s Sidna Ɛisa i d-yusan sɣur Ṛebbi ad iɣleb ccer deg ulawen n medden, ulac tidet d lḥeqq merra. Ussan merra n bunadem d amenɣi, si talalit-is armi d lmut. Lameɛna ẓewret, alaxaṭer yettwakteb, ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixelfen? Ṛebbi yettili d wid iḥerzen awal-is, mačči s uqemmuc, lameɛna s wul. Ma nebɣa tazmert n Ṛebbi ad neɣleb aɛdaw cciṭan, issefk-aɣ ad neqbel lḥerǧ i aɣ-d-ittak Ṛebbi, iwakken ara nili d lɣalbin deg umenɣi-agi gar lxir d ccer. Cciṭan d aɛdaw n Ṛebbi diɣen. Lmumnin-ines ilan deg ddunit mačči ɣef lǧetta d idammen ay ttnaɣen, mačči s medden i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lɛalamat, ɣef leḥkwam, ɣef lmirat n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen ilan deg imukan igenwen. Daymi i aɣ-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is, refdet lḥerǧ i awen-ttakeɣ, iwakken ara tzemrem ad tṣeḥḥim deg yir wass. Mi ara tɣelbem kulci, ad tbeddem, ad tǧehdem. Win iteddun d Ṛebbi, iǧehed deg umenɣi, aɛdaw-is yuɛren cciṭan. Mi ara t-ijerreb, Ṛebbi ad t-iɣleb, ad yili dima di laman. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣefan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Uqbel ara nenadi acu d lḥerǧ n Ṛebbi, iyyaw amezwaru ad nmeyyez amenɣi ilan deg wul mkul yiwen, ama d kunwi yettḥessisen, ama d nekkni i awen-ihedṛen. Yeɛni amenɣi gar lxir d ccer. A leḥbab, ulamma nesɛa lebɣi ad neɣleb ccer yettalin deg wulawen-nneɣ, afus-nneɣ yulwa. Ala d afus n Ṛebbi i iǧehden, d afus-is i yettawin lemnaɛa. Ihi, ilzem-aɣ ad nḥessis i wayen i aɣ-d-iqqar, ad naɣ awal-is, iwakken ara nili d lɣalbin s tazmert-is netta. Amezwaru, mkul win yebɣan ad yili d lɣaleb ɣef ccer, Ṛebbi iqqar-as, ur ttnal ara wayen yumsen, dɣa ad k-qebleɣ. Yettwakteb diɣen, ula yiwen uɛeskriw yettruḥu ɣer lfetna, ur yettɛewwiq di lecɣel n ddunit, yeɛni lecɣel n temɛict, ma yebɣa ad yeɛjeb win i t-ijerrden d aɛeskriw. Akken ay nesla diɣen ddurt iɛeddan, ma yettazal walbeɛḍ deg umkan n tazzla, ur yerbeḥ ara akafi, ḥaca ma yuzzel s lqanun. Deg lemḥel n lɛesker, yessefk ad yili lqanun. Yelzem-as i mkul aɛeskri ad itbeɛ lqanun-nni, ad yeḥkem ɣef iman-is iwakken ara iǧhed, iwakken diɣen ad s-yeɛjeb i lemɛellem-is. Lɛesker ḥefḍen amek ara ddmen leṣlaḥ, i asen-ittaken lfetyanat-nsen, mačči kan iwakken ara banen d wid iǧehden i medden nniḍen, lameɛna iwakken ara smenɛen iman-nsen di lweqt n lxuf. Daymi i aɣ-d-iqqar Ṛebbi, refdet lḥerǧ n Ṛebbi akk iwakken ad tɛaṣum tiḥila n Cciṭan, iwakken diɣen ara tzemrem ad tṣeḥḥim deg yir wass. Mi ara tɣelbem kulci, ad tbeddem s lǧehd. Acu ihi d lḥerǧ-agi i yettak Ṛebbi i lmumen yettqelliben lǧehd n Ṛebbi deg lweqt umenɣi? Mkul aɛsekri yesɛa agus ɣef i iɛelleq tameẓyant-is d leslaḥ nniḍen. Agus-nni inefɛ-yas nezzeh. Daymi i aɣ-d-iqqar Ṛebbi, beddet ihi, begset iyamasen-nwen s tidet. Win iṣeḥḥan deg ccɣel-is, di tameslayt-is, ila Ṛebbi yid-s. Ittwakteb, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Lxatima, ay aytmaten, ayen akk ilan tidet, ayen akk ilan d lḥurma, ayen akk ilan d lḥeqq, ayen akk iṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk ilan mechur d lɛali, ayen akk ilan d lfaḍel, yuklalen aḥmad, ttxemmimet ɣef wayagi. Aɛsekri itteffɣen ɣer umenɣi, yeḥwaǧ ayen ara iɣummen idmaren-is d wul-is, iwakken ur t-kkaten ara iɛdawen-is ad t-nɣen. Taẓiba n nnḥas ur tettwaf ara gar llebsa n lɛesker n tura. Ṛebbi iqqar-aɣ-d, lset taziba n lḥeqq, win ibedden ɣef lḥeqq ur t-iɣleb ara Cciṭan. Kečč yettḥessisen iḍ-agi, tesɛiḍ lmizan iṣeḥḥan, neɣ d axeddaɛ i telliḍ? Ad k-isseɣli Cciṭan, ad k-iɛfes ma ur tbeddeḍ ara ɣef lḥeqq, yerna Ṛebbi ur izmir ara ad k-ibarek. D Sidna Sliman i iketben, aḥeqqi ikreh lekdeb. Taẓallit n uḥeqqi tezmer nezzeh ɣer Ṛebbi, imi Ṛebbi ittǧawab i tizzla n wid ibedden ɣef lḥeqq. Lɛesker n tura ttlusun isebbaḍen iqwan. Issefk-asen tikwal ad ddun tikli iweɛṛen, akka s win iteddun deg ubrid n Ṛebbi. Daymi i aɣ-d-iqqar Ṛebbi, uqmet i yiḍarren-nwen aheggi n Inǧil n lɛafya. D acu d Inǧil-agi n lɛafya? Imi nesɛa akk ddnub deg wulawen-nneɣ, ulac yiwen ur t-nesɛi ara. Nella d iɛdawen n Ṛebbi, lameɛna d netta i aɣ-ixelqen, iḥemmel-aɣ, ibɣa ad yuqem tifrat gar-aɣ yid-s. Inǧil-agi n lɛafya d lexbar n lɛali i aɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb, imi yella Ṛebbi deg Lmasiḥ, ifra at ddunit i yiman-is, ur asen-iḥseb ara ssiyat-nsen i medden. Sidna Ɛisa, win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken ara nuɣal yis d lḥeqq Ṛebbi. Iḥemmel at ddunit armi d-ifka mmi-s awḥid. Kul win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad isɛu tudert n dayem. Asmi qebleɣ Sidna Ɛisa seg wul-iw, imḥa-yi ddnub-iw, yefka-yi-d ul ajdid, yelli allen-iw ɣef tidet merra. Dɣa mi ara ndewwer allen-nneɣ ɣur-s, udem yecceɛceɛ ɣer tafat-is, ul-nneɣ yeččur d lferḥ. Tura ad ḥemdeɣ Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, i yi-d-iselken seg ddnub iḥekmen fell-i. Inna-d seg wawal-is, tura ihi ulac maḍi lḥakima ɣef wid illan seg Ɛisa, yeɛni wid yumnen s yisem-is. Ɛni mačči d lexbar n lɛali a leḥbab? Win yettaṭṭafen deg Inǧil-agi n lɛafya ad yaf xfifit tikli-ines, akken iteddu deg ubrid n Ṛebbi, alaxaṭer ddnub i t-iferqen f Ṛebbi ikkes. Ṛebbi iqqar-asen i wid ibɣan ad ɣelben Cciṭan s tikli-nsen, nnig akk, ṭṭfet taseddarit n laman, si tzemrem ad txessim tiḥerbunin akk iceɛɛlen n umcum. Ddmet diɣen tacacit n leslak. Ma yella aɛsekri iqebbel tiyita deg uqerruy-is, ma ur immut ara ad idderwec. S uqerruy-nneɣ ay nettxemmim, deg uqerruy-nneɣ i llant wallen-nneɣ d imeẓẓuɣen-nneɣ, swayes nettwali, nettḥessis. Cciṭan ibɣa ad aɣ-yessenger s tiyita uqerruy, daymi neḥwaǧ akk tacacit n leslak Ṛebbi. Acḥal ilemẓiyen tura sderwec-iten ddunit, ur bɣan ara Ṛebbi. Lameɛna ma nesɛa laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ i iceggeɛ Ṛebbi ad aɣ-isellek seg yir ddunit, d tazmert n Cciṭan, ad aɣ-d-yefk tudert n dayem. Ur iḥerres yiwen, walakin win t-iqeblen seg wul-is yuman s yisem-is, ddnub-is ar d at-imḥu, wa s-d-yefk tudert n dayem. Ɛla xaṭer ɣer wayagi i d-iruḥ ɣer at ddunit. Iḥemmel-iken, ifka tudert-is fell-aneɣ, f lumma irkul. Immut f ṣṣaliba. 3 iyyam mbeɛd, iḥya-t-id Ṛebbi si lmeytin. Tura illa d lḥey s ṛṛuḥ-is deg ulawen. Kra n win yumnen yis, yezmer ad d-icehhed ass-a akka am nekki tura. Inna, kra n win yumnen yis, ad t-isellek tura. Ṛebbi yettak-aɣ diɣen leṣlaḥ deg ufus-nneɣ, iqqar-aɣ-d: "Ddmet iskinen n ṛṛuḥ ilan d awal Ṛebbi, ẓẓallet mkul lweqt." Kunwi yettqelliben iḍ-agi am lɛesker, ad tɣelbem ccer d Cciṭan deg tikli-nwen, issinet, ur tezmirem ara s yiman-nwen. Ṛebbi yebɣa ad awen-yefk aɣlab s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win iɣelben lmut d Cciṭan fell-nneɣ. Qeblet-tt tura. Ṛebbi yettraǧu-ken. Berka-ken si ddnub, uɣalet-d ɣur-s s leɛjel. Yettraǧu-ken, iḥemmel-iken, yefka-d ayen imucaɛen fell-as, ayen iɛzizen akk fell-as, Sidi Ṛebbi. Yefka-d mmi-s awḥid, yemmut ɣef ṣṣaliba, iwakken ad yemḥu ddnub-nwen, iwakken kra n win yumnen yis, war d as-ikkes ddnub-is, war d as-d-yefk tazmert, ad yuɣal d mmi-s Ṛebbi, ad yuɣal d lmumen, u ad yuɣal ad s-d-ildi allen-is, ad iwali ṣṣeḥ kra n wayen iḍehren, kra n wayen yellan d tidet. Ayetma, ma tqeblemt seg ulawen-nwen, allen-nwen ad ldint, wa tissinem acu yellan d ṣṣeḥ. Abrid d Ɛisa, Sidna Ɛisa.